imali hambe ngicela imali thana uyicela imali apha ecollege thina ezinye iitshomi zethu zakhutshwa ababhuti balapha eMdantsane babethengisa i-insurance ngexesha lethu yayengabantu ke apho boba ungajonga khangela umyeni khutshwa ngababhuti bathengelwa iphayi iitshomi zethu batye iphayi phelile iphayi ngokuthi umntu ongubhuti masambe uthi yayibo uthi chifayi le uyityile awuyazi uzabhatala uyazibona ungena ezintweni siyayibona bethuna indlela edangerous ngayo siyayibona indlela edangerous ngayo into yobana xa ungafuni ukusebenza ngoba uThixo ethe masithini masisebenze sithogqiba le mali siyifumeneyo sithini sibuyisele siqale ngaye uThixo size ngathi singaphuma nasematyaleni singangeni thina ke soze singene ematyaleni uba siqale ngolu hlobo uThixo asicela ukuba siqale